San, gue baru baru ingat maksudnya, baru tahu. Anjing. Oke guys, Orang gabut anjing. saya tayangkan untuk bermain, didik, dan Yang punya channel YouTube nih. bocil Channel YouTube. segala ada perkataan-perkataan Yit. kasar di video ini itu hanya ketidaksengajaan bercanda kawan-kawan di lokasi. Ini jahit HP-nya. Guys, maka dari itu kami mohonkan maaf atas klien kami yang kurang mampu untuk membimbing anak-anak muda di sekitar kami. Dan yang mamin. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe ya di bawah ini. Channel siapa? Channel Amin Leboy. Yoyo, itu yoyo. Yoyoy. Buat kalian semua guys, bocil-bocil, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe-nya ya guys. Untuk mengetahui perkembangan kami.